Ustaz jika seseorang yang salat berjamaah lalu ketika duduk yang terakhir imam bangkit dari sujud yang terakhir. Bangkit dari sujud yang terakhir lalu membaca tahiyat akhir. Begitu dia bangkit, imam bangkit, makmum ada yang masih sujud lagi. Sujud begitu lama. Apa hukumnya, Pak Ustaz? Lalu Ustaz tersebut menjawab, apabila sujudnya makmum tersebut sampai kepada rukun dalam tahiyat akhir, yaitu salawat. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Makmum tadi masih sujud. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Bila dah sampai perkataan Allahumma salli ala Muhammad, itu adalah rukun, batal salat makmum kalau dia masih lagi sujud. Ini belum sampai salam lagi ya, belum sampai salam lagi. Sampai Allahumma salli ala Muhammad saja, kalau dia tidak bangkit daripada sujudnya, batal salatnya. Begitu pandangan Ustaz berkenaan. Ustaz diminta pencerahan oleh seseorang yang mendapat video tersebut sebelum dia share. Hadirin dan hadirat, pandangan Ustaz berbeza dengan pandangan Ustaz berkenaan. Dalam bab ini, apa yang Ustaz pelajari, pertama sekali, Ustaz tidak beritahu, ini prinsip. Ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Itu satu. Namun demikian, perbuatan makmum tadi itu melamakan sujud. Tidak digalakkan dalam agama. Sebab imam sudah duduk, dia tetap sujud. Satu. Yang kedua, memang ada hadis Nabi. Tempat yang paling hampir antara kita manusia dengan Allah adalah ketika sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Memang ada hadis sahih. Tapi itu untuk salat sendirian. Melamakan sujud padahal imam sudah duduk tahiyat akhir, memanglah bukan tempatnya. Sebab kita ikut imam. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Kurang tepatlah. Namun demikian, pandangan yang satu lagi. Kalau tadi katakan batal bila imam dah baca Allahumma salli ala Muhammad, sebab itu rukun. Pandangan yang kedua. Nanti Ustaz akan sebut pandangan Ustaz. Pandangan yang kedua, salat makmum tidak batal. Cuma makmum tersebut tidak mendapat fadilat salat berjamaah. Jangan kata batal. Jadi pandangan yang kedua, salatnya tetap sah. Namun dia tidak dapat fadilat salat berjamaah dengan imam. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Jangan dengan mudah-mudah mengatakan salat orang itu batal, perlu diulang balik. Ustaz lebih cenderung kepada pendapat yang kedua. Salatnya tetap sah, cuma
besar kemungkinan dia tidak dapat salat fadilat salat berjamaah. Okey. Dan kepada yang bertanya, Ustaz kira video tersebut jangan diviralkan sebab itu boleh membawa persepsi yang kurang elok, menghukum sesuatu dengan kurang bijak. Yang kedua, salat duduk antara atas kursi dengan atas lantai. Perlukah yang salat di atas lantai juga berdiri? Hadirin dan hadirat, setahu Ustaz, sabda Nabi terhadap salat fardu dengan salat sunat, hukum qiyam berbeza. Berdiri tegak qiyam berbeza antara salat fardu yang 5 dengan salat sunat. Qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, beza. Salat fardu yang 5 zuhur, asar, maghrib, isya, qiyam adalah rukun. Orang yang mampu berdiri lalu tidak berdiri, tak sah salat zuhurnya, asar, maghrib, isya, subuh. Berbeza dengan salat sunat. Walaupun mampu berdiri lalu memilih untuk duduk, sah. Cuma kata Nabi, dia dapat setengah markah karena dia mampu. Namun demikian, karena dalam agama ini ada 2 hukum, azimah dan rukhsah. Untuk salat yang 5, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, azimahnya hukum asal mesti berdiri, qiyam. Tetapi apabila dia tidak mampu berdiri, dia boleh duduk, kata Nabi. Kalau tak mampu duduk, boleh baring, kata Nabi. Itu namanya rukhsah, hukum kelonggaran. Dan untuk pengetahuan semua, di zaman Nabi, semua salat duduk adalah di atas lantai, di atas jadah. Ustaz mendapat penjelasan. Salat di atas kursi ini barulah muncul lebih kurang 30 tahun belakangan ini. 30 tahun belakangan ini. Salat di atas kursi. Bukan tak boleh, boleh. Malah kita merasa lebih ringan lagi. Apalagi kaki tak boleh dilipat di atas kursi, boleh. Jadi persoalannya, boleh berdiri atau tidak boleh berdiri, itu tidak sama antara satu orang dengan seorang yang lain. Umpamanya kita lihat ada 5 orang berderet di atas kursi. Andai kata dia mampu untuk duduk di bawah, lalu ada yang duduk di bawah juga boleh. Sebab begitu di zaman Nabi. Lalu taruhlah sekarang ni semuanya di atas kursi. 5 orang. Ada yang ketika imam rukuk, lalu ada 2 orang daripada 5 orang itu berdiri untuk rukuk seperti biasa. Sementara yang lain pula tak mampu berdiri. Lalu sambil duduk dia rukuk. Sedangkan dia duduk di atas kursi. Lalu dari 5 orang tersebut ketika imam itu sujud, ada yang mampu untuk sujud, silakan sujud. Bagi yang tidak mampu, sujud saja dalam keadaan dia sedang berada di atas kursi. Hadirin dan hadirat, karena ada kemudahan dari Nabi SAW, ada azimah, ada rukhsah, buatlah semampunya. Sebab Allah Maha mengetahui. Allah Maha mengetahui. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan kaedah ad-darurat tubihul mahzurat.
Bila awak dah sampai ke peringkat darurat atau emergensi, tidak mampu berdiri, duduk. Bila awak dah sampai ke peringkat darurat, awak dibolehkan yang pada asalnya sesuatu itu tidak dibolehkan. Jadi boleh. Karena tak mampu. Kalau awak mampu untuk sujud, dari atas kursi sujud. Bagi yang tak mampu, tetap sujud di atas kursi. Sesuai dengan kemampuan. Ini yang Nabi tadi sebut. Terhadap apa yang aku suruh, buat apa yang kamu termampu. Pokoknya salah. Jangan tidak salah. Okey. Terakhir, Pak Ustaz, mana lebih utama antara ibu mertua dengan mak saudara? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Lalu yang bertanya bawa apa yang Ustaz dulu pernah sebut katanya. Cuma ada sedikit kekeliruan. Kata beliau, Ustaz pernah sebut, ibu bapakmu ada 3. Ibu bapa yang melahirkan kamu, yaitu ibu bapa kandung. Yang kedua, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya kepada kamu, yaitu ibu bapa mertua. Cuma yang ketiga, keliru. Yang bertanya itu keliru. Kononnya Ustaz ada sebut mak saudara. Sebenarnya tidak begitu. Apa yang Ustaz tahu dari ceramah seorang Ustaz yang Ustaz dengar sejak tahun 70 lagi. Abaukum salasa. Ibu bapakmu ada 3. Abuka allazi waladaka, ibu bapa yang melahirkan kamu, betul? Itu ibu bapa kandung. Wa abuka allazi zawwajaka binatah, ibu bapa yang mengawinkan kamu dengan anak gadisnya, ibu bapa mertua. Nah, yang ketiga ni yang betul. Abuka allazi 'allamaka, ibu bapa yang mengajar kamu ilmu. Ibu bapa guru, ibu guru, bapa guru, cikgu, ustaz, muallim. Wa huwa afdaluhum, dan yang terakhir itu yang lebih afdal. Sebab dia beri kita ilmu. Sampai hari ini Ustaz tidak dapat pastikan sampai sama ada sahih atau tidak itu hadis atau hanya percakapan para sahabat, Ustaz tidak pasti. Tapi dari sudut bahasa tidak salah. Memang kita ada ibu bapa kandung, memang kita ada ibu bapa mertua, dan memang ada ibu bapa yang mengajar kita ilmu, ustaz-ustaz kita, pembimbing kita, murabbi kita. Berbalik kepada pertanyaan, setelah Ustaz perbetulkan, bukan mak mertua. Mana lebih afdal, mak mertua dengan mak saudara? Mak juga namanya, adik-beradik bapa atau adik-beradik ibu. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak dapat menjawab secara pasti. Tetapi yang pasti adalah kedua-duanya perlu dihormati. Kedua-duanya perlu kita beri penghormatan, ihtiram, respek. Mak saudara, dia adik-beradik mak bapak kita. Maknanya begitu dekat kita dengan mereka. Mak mertua yang telah mengawinkan anak gadisnya kepada kita, yang berkat perkawinan kita dengan anaknya, kita dapat zuriat, anak dan cucu yang boleh menolong kita insya-Allah bila kita sudah mati. Kedua-duanya perlu diberi penghormatan. Tak perlulah kita katakan mana yang lebih utama kita perlu hormati.
hormatilah kedua-duanya. Malah hormatilah mak bapak kandung, itu nomor satu. Tak boleh kita nafikan. Mak mertua ke, mak saudara ke, begitu juga guru-guru kita yang membimbing kita selama ini untuk keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Ini yang dapat Ustaz sampaikan. Sebelum doa, Ustaz ingin ingatkan, nanti petang, hari Jumaat, jam 5.30, kita akan belajar akidah Islamiyah. Kita akan belajar